Nabitta bahwa ketika kita, yeko tu massempajang, ya, yeko tu massempajang, yeko ale-aleta, ya, tidak apa-apa, Bapak Ibu sekalian, liwe' lampe' natataro. Mettaki tettong, nasaba berarti mega to bacata. Yako mega bacata, mega to appalatta. Iya. Metta tu roko'ta, berarti mega tasabbeta, mega sujudta, malampe sujudta, berarti liwe' to eganna tasabbeta. Begitu juga banyaknya doa kita ketika kita perpanjang sujud kita. Liwe' ettata sujud berarti metta to mega parillau doang okko ri laleng. Iya. Iya, ko aleleta massempajang. Tetapi sebaliknya, Bapak Ibu sekalian, iya ko mangimakki, iya ko mangimakki, aja tosi namalampe. Aja tosi namalampe, nasaba magai? Iyetu okkai mai monritta maddupa-dupa tau. Engka pahual marat, engka tomatoa mapeddi maneng uttuna. Cauni tettong. Ye, de nanulle tojoe. Iya ko metta ladde bacata, maddiske uttuna. Iya. Yang kedua, wasal haja. Bisa jadi ada orang hanya lewat, Bapak Ibu sekalian, to lalomi, tapi engka matu parellunna. Sinampo naseng me massempajang nasaba engka parellunna. Nasaba magai? Engka jancinna. Iya. Yako mettaki, Bapak Ibu sekalian, pasti nena khusyuk. Jadi oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, kita kondisikan keadaan kita. Sebagai imam, kondisikan. Iye ko aleleta mo massempajang, Pu Imam, okkoki bolata aleleta mi massempajang, tapalampeki moi. Tapi uppanna-uppanna marimaki, aja tapalampeki. Nasaba engka tau matoa ko tilala mapeddi uttuna. Iya, engka to tau kupura. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wa qala aidan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasulullahil karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Yang pertama-tama, yang kami hormati, yang kami muliakan, Bapak Wakil Bupati Kabupaten Pinrang yang sempat hadir bersama dengan kita. Yang saya hormati Bapak Camat Watang Sawitto, yang saya hormati Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Watang Sawitto, dan yang saya hormati tokoh agama, tokoh masyarakat, alim ulama, serta hadirin wal hadirat, tidak sempat kami sebutkan satu persatu. Yang jelas, insya Allah, mudah-mudahan semuanya diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat yang sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tusukkuru mappuji tenrigangka lao ri sese rajanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena pada malam ini kita masih diberikan kekuatan, kita masih diberikan kesempatan, umur yang panjang, sehingga kita bersama-sama hadir di tempat yang sangat suci ini. Degaga akkatta sangadinna tu melo peringatiwi hari kelahiran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana manusia yang merupakan manusia yang paripurna, sukku tagi-tagi, degaga caca'na. Makanya inilah akan menjadi suri teladan bagi kita, wedding yakkacori dan merupakan untuk menjadi penyelamat kita fid dunya wal akhirah. Hadirin wal hadirat sidang jamaah yang sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Puang Allah Ta'ala de napancaji bawangi atanna. Sehingga ketika Allah menciptakan manusia, tidak menciptakan begitu saja. Purana yabbua itettei bawang. Tidak, Bapak Ibu. Tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala mengutus rasul, menurunkan kitab sebagai pedoman, sebagai akkacioreng untuk menjadikan umat ini, menjadikan hamba ini menjadi hamba yang selamat fid dunya wal akhirah. Maka dengan demikian, Bapak Ibu sekalian, pada ipahang makkeda iro wettue Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala nalanti'i 25 suro. Kemudian setelah itu ditapis, Bapak Ibu sekalian, menjadi lanti sisuro. Aga sana melanti jolo mancaji nabi, nappa lanti sisuro. Yang jelas, Bapak Ibu sekalian, wa kullu nabiyyin, sininna nabi nalanti'e Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala mancaji suro, degaga bawai, Bapak Ibu sekalian, kecuali semuanya adalah mengajak kepada ketauhidan. Mengesakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Passewwai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, la ma'buda illa siwallah. Tidak ada yang berhak disembah kecuali adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itulah, Bapak Ibu yang sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, onro nacarinnainna atanna Puang Allah Ta'ala, setelah dia melantik nabi, kemudian juga melantik rasul, Bapak Ibu sekalian, nasaba sininna de'na iya manenna nabie suro maneng. Tapi yang jelas, yang menjadi rasul itu sudah jelas bahwa dia adalah nabi. Dan nabi yang terakhir yang kita ketahui sama-sama, Bapak Ibu sekalian, la nabiyya illa, degaga nabi, Bapak Ibu sekalian, sangadinna paccappurengnge iyanatu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah suri keteladanan kita, Bapak Ibu sekalian, yang menjadi akkacioreng sukku untuk lola ri lebo'na tanae. Kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kenapa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi yang terakhir? Pada ipahangi. Nasaba iyaro Nabi Ibrahim alaihi salam, Bapak Ibu sekalian, punnaiwi dua anak. Yasengngi namanya Nabi Ishak dengan Ismail. Na iyaro Nabi Ishak, Bapak Ibu sekalian, lebbe egana nabi okkoro. Keturunan Nabi Ishak banyak nabi di situ. Tetapi ciddimi nabi, Bapak Ibu sekalian, pole okkoe aga sana nabi, keturunanna Nabi Ismaila, iyatona nabi paccappureng. Iyanaro nabi paccappureng, Bapak Ibu sekalian, itulah Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanatu nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ana ibnu zibahain." Iya Nabi Ismail, Bapak Ibu sekalian, nasaba Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah seorang nabi yang mana neneknya hampir disembelih, dikurbankan. Begitu juga, Bapak Ibu sekalian, maka dengan demikian dia mengatakan, "Ana ibnu zibahain." Ambo'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu sekalian, cedde tu igere. Cuma karena disebabkan karena disapi meni 100 onta nappa mancaji salama, Bapak Ibu sekalian, jadi makkeda Nabitta, "Ana ibnu zibahain." Hadirin wal hadirat yang sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa Rasulullah menjadi keteladanan, Bapak Ibu sekalian? Tite jolo. Meloki jo mitai. Khususnya, Bapak Ibu sekalian, iyaro Abu Talib, aga sana Abdul Muttalib. Wettunna melo pabbenei anakna, de na serta-merta mengkana anak dara makanja. De na serta-merta langsung napabbene anakna. Tetapi dia berhak daripada orang tua itu adalah mencarikan jodoh anaknya yang terbaik. Iya. Sehingga Bapak Ibu sekalian, kita tahu bahwa iyaro Siti Aminah, Bapak Ibu sekalian, indo'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah makkunrai matanre siri. Matanre siri. Natudangi burina. Iya. Bettuanna de' nakajokka-jokka. Iya. Siruntu orane lempu. Kega orane lempu, Bapak Ibu sekalian, adalah Abdullah, adalah seorang laki-laki yang sangat jujur. Iya. Sehingga dengan demikian, Bapak Ibu sekalian, jadi makkunrai matanre siri siruntu. Iya. Siruntu orane malempu, maga anakna. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkatoropi masibalikenna, Bapak Ibu sekalian. Iyako makkunrai passolle. Iya, makkunrai passolle, siruntu aga asenna, orane passolle, siruntu makkunrai pajjajja, maga anakna. Jamaah? Maga anakna? Passolle to? Pajjajja to? Buah itu tidak jatuh jauh dari pohonnya. Maka tarbiyah yang paling pertama, Bapak Ibu sekalian, yaitu adalah dari keluarga. Membangun keluarga itulah yang paling pertama yang harus kita perbaiki, Bapak Ibu sekalian, untuk melahirkan generasi-generasi yang akan menjadi generasi Islam yang cemerlang. Sininna saja selama lebih keng kader. Iyako meloki ranna baik, Bapak sekalian, telusuri semua sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Edeka patu paja mammaulu okke narapi tang benni. Oleh karena itu, saya hanya mengambil, Bapak Ibu sekalian, keteladanan apa yang seharusnya kita diambil pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aga wedding yala. Iya. Ditegere, Bapak Ibu. Pertama yang harus kita perlihatkan, lihat Bapak Ibu sekalian, ternyata Rasulullah itu adalah sebagai rahmatan lil alamin, pammase lo ri sininna alangnge, pammase lo ri olokolo'e, pammase lo ri rupa tauwe, pammase lo ko ri jingnge, Bapak Ibu sekalian, pammase lo ri sininna alame. Artinya apa, Bapak Ibu sekalian? Iro wettunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mallekka dapura pole aksana kota Makkah lokko Madinah, apa yang dia dapatkan di Madinah, Bapak Ibu sekalian? Iro wettue ada namanya kaum Aus dan kaum Khazraj, de napaja mallagai. De napaja massasa. Aga nassasai? Dia egoisnya terlalu tinggi. Dia menyatakan bahwa kamilah kabilah yang paling tinggi derajatnya. Sehingga hal itu terjadi, Bapak Ibu sekalian. Tetapi datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendamaikan keduanya sehingga menjadi satu saudara. Begitu pula, Bapak Ibu sekalian, kita melihat bahwa ternyata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menanamkan akidah yang paling pertama, khususnya akidah yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana dia tanamkan, pertama dia tanamkan kepada kaum Muhajirin dan dia juga tanamkan kepada kaum Ansar. Kita dikere. Ya. Ya. Ya, satu, dua, tiga. Bismillah. Sininna sija salama lebbi keng kader. Angkana noki karo. Jamaah. Ya. Jadi Bapak Ibu yang sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada langkah yang dibuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah menyatukan satu, mempersatukan saudaranya. Sehingga kita lihat contoh, Bapak Ibu sekalian, iyaro ko mallekke dapurengngi tauwe pole aga asenna kota Mekkah lokko Madinah, dia tidak membawa apa-apa. De'gaga aga-aga nabawa, Bapak Ibu. Siapa itu, Bapak Ibu sekalian? Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf, Bapak Ibu sekalian, dikatakan dialah pemuka, ya, dia juga ada merupakan sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau dia ingin meninggalkan kota Makkah, mau hijrah ke Madinah, semua hartanya, semua apa yang dimiliki, tinggalkan di Mekah. Kalau dia mau tinggalkan, apa namanya, Mekah, mau ke Madinah. Iyaro wettunna Bapak Ibu sekalian mallekke dapureng, lettu okko Makkah, aga asenna, Madinah, de'gaga aga-aga nabawa. De'gaga waramparang nabawa. Sehingga dengan demikian, Bapak Ibu sekalian, kaum Muhajirin bertemu dengan kaum Ansar. Kaum Ansar ini bertemu, Bapak Ibu sekalian, ada namanya Sa'ad. Ye Sa'ad ye, dia sampaikan kepada saudaranya. Karena pembinaan yang dibuat, tarbiyah yang dibuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meresap dalam diri sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga apa yang dikatakan Sa'ad, Sa'ad mengatakan, "Inni lahu malan." Iya mega waramparakku. Iya. Iya mega waramparakku. Iya dua tellu baineku. Iya. Dua tellu to beneku. Makkukue laka mali, alani waramparakku sitengnga. Iya. Nasaba de'gaga aga-aga mappunna ko Madinah. Alani waramparakku sitengnga, ite beneku ke, nasaba dua beneku. Kega beneku kami mupoji, iya, utelle'i, ko selesaini iddana, pubeneni. Iya. Engkaga kira-kira idi me makkuaro? Engkaga me massilessureng makkuaro? Makkeda ko dua bene, utelle siddi, selesai matu iddana pubene silessureng. Engkaga melo makkuaro? Jamaah? Engka melo? Melalo mittambai. Iya. Tidak ada, Bapak Ibu sekalian. Tetapi siapa ini Abdurrahman bin Auf? Abdurrahman bin Auf mengatakan, de'to namanguah. Matanre sirito. Apa yang dia katakan? "Barakallahu fi malika wa barakallahu fi ahlika." Mammuare Puang Allah Ta'ala napabbarakkai waramparammu, mammuare Puang Allah Ta'ala napabbarakkai keluargamu. Ini tarbiyah yang dibuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu sekalian. Apa kata Abdurrahman bin Auf? "Dullani ala suki," jellorana bawana kenri monro pasa. Sehingga Abdurrahman, Bapak Ibu sekalian, dia mengusaha sehingga menjadi orang tajir, pengusaha yang sukses. Namanya Abdurrahman bin Auf, adalah orang yang masuk di dalam surga, Bapak Ibu sekalian, adalah orang yang banyak hartanya, dia masuk surga. Abdurrahman bin Auf. Dari mana hasilnya ini, Bapak Ibu sekalian? Hasil dari tarbiyah Rasulullah mempersatukan saudaranya sehingga tidak ada antara satu dengan yang lain pemisahan dengan sahabatnya. Saling lapang dada menerima apa yang harus dia lakukan. Ya. Makkotoro idi, Bapak Ibu sekalian, dalam kehidupan kita, mari kita mencontohi bagi sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada rasa egois pada diri kita. Degaga rasa makkeda idi mi bawa kuasa, idi mi yang paling berhak. Semuanya kita berhak, Bapak Ibu sekalian. Kita menyatukan satu visi untuk khususnya, Bapak Ibu sekalian, bagaimana memakmurkan masjid Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang pertama, Bapak Ibu sekalian, Rasulullah mampu menyatukan sahabatnya sehingga menjadi sahabat yang kuat, menjadi sahabat yang kokoh, sehingga dengan demikian, Bapak Ibu sekalian, melahirkan generasi-generasi di masa Rasulullah, generasi yang cemerlang. Sininna sijeng malebbi engka hadir. Kemudian selanjutnya, Bapak Ibu sekalian, apa lagi sebenarnya yang kita harus contoh kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Yang harus kita contoh, Bapak Ibu sekalian, bagaimana ibadahnya Rasulullah. Maga betena Nabitta makkasiwiang. Ye. Mudah-mudahan yulle pappada. Ye, ko de tulle pappadai, Bapak Ibu sekalian, akkaciori toni ha. Ye, nasaba makkaciori metomi. Ye. Kenapa? Karena kita memang dituntut. Aja mu pappadai Nabitta. Hanya menyampaikan, Bapak Ibu sekalian, "Fattaqullaha mastata'tum." Bertakwalah kepada Allah, taatlah kepada Allah, beribadahlah kepada Allah, mastata'tum, sesuai dengan kemampuanmu. Iyatona tullewe. Mari kita melihat, Bapak Ibu sekalian, bagaimana ibadahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan iya ko de yulle pappadai, yakkaciori toni ha. Iya. Engka nengka wettu, Bapak Ibu sekalian, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam qama bil lail. Moto'i ri tengnga bennie. Fa asbagal wudu'i, napakanjaki jenne'na. Iya. Tsumma, nanappai, Bapak Ibu sekalian, qatulul qiyam, liwe ettana tettong. Wa tulul qiraah, liwe' to lampe'na bacana. Wa tulur ruku'i, metta to roko. Wa tulus sujudi, metta to sujudna. Iya. Ketika waktu itu, Bapak Ibu sekalian, Aisyah melihat bagaimana keadaan Rasulullah beribadah. Yatabattal, artinya dia bersendirian, Bapak Ibu sekalian, di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa kata Aisyah? "Lima tasna hadza ya Rasulullah? Lima fa'alta hadza ya Rasulullah?" Magi je tapakko ladde aleta Nabitta? Maga tapakko ladde surona Allah Ta'ala? Padahal sudah ada jaminan. Yaddampengenni atassalammu mangolo sibawa mapparallaloe. Kenapa, Bapak Ibu sekalian? Karena Rasulullah memang maksum. Orang yang sempurna, orang tidak ada kesalahannya. Iya, de'gaga kesalahanna. Yaddampengenni atassalanna, yaddampeng mangoloe sibawa mapparallaloe. Magi na makkomutupa bitena makkasiwiang okko yolona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Aga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Afala akuna abdan syakura?" De'ga roga namakanja narekko engkaka ata mancaji ata simata asana, simata ata, simata sukkuru okke Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Coba-coba to gare idi. Iya. Bakoro beteta makkasiwiang. Nappa engka to podaki makkeda, "Pajeni massempajangngi aja metta ladde yaddampengenni atassalammu sibawa dosamu, nulle kapang ko engka makkoro nulle istirahat ni kapang." Ade? Tapi tidak, Bapak Ibu sekalian, Rasulullah. Nah, mari kita melihat, Bapak Ibu sekalian, pekkogi. Kenapa Rasulullah melakukan hal ini? Apakah Rasulullah bukan orang sibuk? Nabitta, Bapak Ibu sekalian, dialah manusia yang paling sibuk, Bapak Ibu sekalian. Dia urus kehidupannya, dia urus dakwahnya, dia urus umatnya, dia urus melawan musuh-musuhnya Yahudi dan Nasara wal munafikun. Setiap hari, Bapak Ibu sekalian. Tetapi dia tidak pernah, Bapak Ibu sekalian, melepaskan diri untuk senantiasa menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan karena kewajiban. Iyatu idi ko tu massempajang kewajibanmi. Iya. Padami ko tu massempajang seperti hanya kewajiban. Tetapi Rasulullah, Bapak Ibu sekalian, melakukan ibadah seperti ini tidak ada lain disebabkan karena asyauq wal hub. Perasaan dengan rasa cintanya selalu ingin bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuli melo'i aga senna sisumpung Nabitta sibawa Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga, "Wa ja'ali salatan qurratu ainul li." Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia jadikan bola-bola permata hatinya, yaitu adalah di dalam salatnya, karena ingin selalu bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Liwe' sibukna Nabitta, Bapak Ibu. Tetapi dia tidak pernah, selalu dia beribadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan hal ini juga memberikan dalam, apa namanya ini, Bapak Ibu sekalian, pelajaran ini, dia juga menceritakan kepada kita bahwa ketika kita, ya, ko tu massempajang, ya, ko tu massempajang, ya, ko ale-aleta, ale-aleta, ya, tidak apa-apa, Bapak Ibu sekalian, liwe' lampe'na tataro. Mettaki tettong, nasaba berarti mega to bacata. Iya ko mega bacata, mega to appalatta. Iya. Metta tu roko'ta, berarti mega tasabbeta, mega sujudta, malampe sujudta, berarti liwe' to eganna tasabbeta. Begitu juga banyaknya doa kita ketika kita perpanjang sujud kita. Liwe' ettata sujud berarti metta to mega parillau-doangeng okko ri laleng. Iya. Iya ko ale-aleta massempajang. Tetapi sebaliknya, Bapak Ibu sekalian, iya ko mangimakki, iya ko mangimakki, aja tosi namalampe. Aja tosi namalampe, nasaba magai? Iyatu okko mai monritta maddupa-dupa tau. Engka fahuwal marad, engka tomatoa mapeddi maneng uttuna. Cauni tettong. Ye, de' nanulle tojoe. Iya ko metta ladde bacata, maddisko uttuna. Iya. Yang kedua, wasal haja. Bisa jadi ada orang hanya lewat, Bapak Ibu sekalian, to lalomi, tapi engka matu parellunna. Sinampo naseng memang sempajang nasaba engka parellunna. Nasaba magai engka jancinna. Iya. Yako mettaki, Bapak Ibu sekalian, pasti nena khusyuk. Jadi oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, kita kondisikan keadaan kita. Sebagai imam, kondisikan. Iye ko aleleta mo massempajang, Pu Imam, okkoki bolata aleleta mi massempajang, tapalampeki moi. Tapi uppanna-uppanna marimaki, aja tapalampeki. Nasaba engka tau matoa ko tilala mapeddi uttuna. Iya, engka to tau ko pura majjanci sibawa canrinna. Iya. Engka to ko tu mega. Jaji, maka kondisikan keadaan, Bapak Ibu sekalian. Inilah yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagaimana kita untuk senantiasa, Bapak Ibu sekalian, mengikuti baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan bentuk ibadahnya. Pakkasiwianna. Iya. Liwe gana pakkasiwianna Nabitta, Bapak Ibu sekalian. Iya. Cukup kita, kenapa kami angkat ini qiyamul lailnya, Bapak Ibu sekalian? Karena qiyamul lail itu adalah memberikan Bapak Ibu sekalian tempat untuk bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala fi thuluthil akhir, pada sepertiga akhir malam, Bapak Ibu sekalian, nazala, nonno i Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala azza wa jalla ila sama'i dunya. Nappa makkutana, "Hal min sa'il?" Engkaga tu atakku millau? Saya akan berikan. "Hal min du'ain?" Apakah ada hambaku yang berdoa? Saya akan kabulkan doanya. "Hal min yastaghfir?" Engkaga atakku millau toba? Saya akan ampuni kehilapan dengan dosanya. Maka dengan demikian, Bapak Ibu sekalian, inilah penting yang selalu dilakukan oleh Rasulullah dan tidak pernah, yaitu adalah qiyamul lailnya, Bapak Ibu sekalian. Ibadah sunatnya. Beda dengan ibadah fardu, Bapak Ibu sekalian. Yaitu ibadah fardu, Bapak Ibu yang sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sininna sempajang parellunna Nabitta kenroi nataro. Sininna sempajang parellunna Nabitta, okko maneng masigi nataro. Tapi sininna sempajang sunna'na, okko manengngi bolana nataro. Iya. Nasaba bolana Nabitta sibawa masigi'e, palla bapallawangeng. Aga sana cuma dinding saja. Maka dengan demikian, ya, Nabitta massempajang sunna memenni okko bolana, nappa tama ilaleng masigi massempajang parellu. Ya. Kenapa hal ini, Bapak Ibu sekalian? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan kepada kita, "La taj'alu buyutakum kubura." Aja mupancaji bolamu mancaji kuburu, disebabkan karena de nengka munri massempajang ilalenna. Maka dengan demikian, Bapak Ibu sekalian, jadikanlah tempat kita mihrab, buat mihrab di dalam rumah kita untuk senantiasa melaksanakan, menghidupkan malam-malam, yaitu adalah malam, apa namanya, untuk salat sunat kita, Bapak Ibu sekalian. Hadirin wal hadirat sidang jamaah yang sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, Bapak Ibu sekalian, kita memperingati Maulid ini tidak ada dasar kecuali, Bapak Ibu sekalian, ada rasa cinta kita bagi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pappujitta ko Nabitta. Iya. Dan saya yakin, Bapak Ibu sekalian, semua yang hadir di sini, inilah semua umat Rasulullah yang didambakan, yang diharapkan Rasulullah bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa, Bapak Ibu? Nasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sara Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi. Engka nengka wettu Nabitta, Bapak Ibu, loi massiara kuburu sibawa sahaba'na okko Baqi. Iyaro wettunna massiara kuburu okko Baqi, aga napoada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wettunna massiara, dia memberikan salam kepada ahlul Baqi, kemudian mendoakannya. Nappa makkeda Nabitta, "Wadattu anna qad ra'aitu ikhwani." Wadattu, saya sangat berharap sekali. Battoa harapakku melo mewe siruntu silessurekku. Iya. Ingin bertemu dengan sahabat kami. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabat? Makkeda sahabat e, "Alasna ikhwanika ya Rasulullah?" Tennaga pale idi agasanna silessuremmu surona Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, "Antum ashabi." Yang dikatakan sahabat, Bapak Ibu sekalian, yang bertemu langsung dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itulah namanya sahabat. Tapi namo siruntu sibawa Nabitta, ko de' naccori syariatna sunnahna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukan sahabat Rasulullah. Iya. Antum ashabi. Iko tu silessurekku, sahabatku mi. Tapi engka sahabatku, yaitu adalah sahabatku lam ya'tikumu ya'ti ba'da. Engka sahabatku de'pi gaga pole. De'pa gaga. Aminu bi walam yarani. Tetapi maladde mateppe okko iya, tapi de' nengka nitaka. Iya. Termasuk barangkali kita, Bapak Ibu sekalian. Magi tu mammaulu, mateppeki mappojiki ko Nabitta. Mudah-mudahan miki nasiruntu manaki matu sibawa Nabitta, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Itulah Bapak Ibu, sangat berharap Rasulullah ingin bertemu dengan kita. Melo manengi Nabitta meweki siruntu. Kenapa? Karena kita adalah saudaranya yang kita beriman kepadanya, percaya kepadanya, dan kita tidak pernah melihatnya. Ini kenirita Nabitta. Sehingga battoa pappojinna Nabitta lokko idi, Bapak Ibu sekalian, iwettunna melo mate Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aga naseng, ata Jibril, engka Jibril pole. Makkeda Nabitta, "Ummati, ummati, ummati, ummakku, ummakku, ummakku." Betena battoana pappojinna Nabitta lokko idi. Tinggal kita nanti bandingkan, Bapak Ibu sekalian, bagaimana tosi pappojitta lokko idi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga waktu itu, Bapak Ibu sekalian, jaa Jibril, makkeda Jibril, "Ya Muhammad, fa inna, sesungguhnya, wa yarda, kami telah ridho kepada umatmu, wala nasuk, dan kami tidak menyusahkan dan tidak memberikan susah kepada umatmu." Tetapi apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Ya Rabbi, ya Rabbi, eh Puang, eh Puang, wala narda wa wahidin min ummati finnar." Saya tidak ridho kalau ada umatku satu pun masuk di dalam neraka. Onro betena Nabitta, Bapak Ibu sekalian, manganro-nganroakki. Meni mate de'pa napaja manganro-nganroakki. Onro napujitta Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu ummatin, wa kullu nabiyyin a'taihu du'aan. Sininna nabi iwereng maneng parellau doangang, Bapak Ibu sekalian. Wa kullul mustajab. Semuanya adalah mustajab. Fata'ajjala. Tapi naikia nabi, Bapak Ibu sekalian, pura manenni napake parellau doanganna. Pura maneng napake. Aga pale, Bapak Ibu sekalian, nataro-taroi parellau doanganna Nabitta, Bapak Ibu sekalian, untuk napake untuk umma'na esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kita lihat, Bapak Ibu sekalian, bagaimana ko esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ipasipulung manengngi sininna rupa tauwe, ipasipulung mappammula Qabil Habil, sampai hari kiamat dikumpulkan di padang mahsyar, Bapak Ibu sekalian, sitanga-tanga maneng tauwe. Sisappa maneng tauwe, siapa yang kira-kira yang mampu untuk memberikan, menolong kita pada hari ini, wedding manganro-nganroakki okko Puang Allah Ta'ala, siapa yang bisa menyelamatkan kita? Maka para umat menyampaikan bahwa loko ko Nabi Adam. Pergilah kau kepada Nabi Adam, karena dia adalah Abul Basar. Iya. Lao tauwe ko aga sa Nabi Adam. Ya Adam, anta Abul Basar. Ya Adam, iko pammula napancaji Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkokkoe illauwi okko Puang Allah Ta'ala, sarekko ammaki ipassalama manekki essoe. Aga nasa Nabi Adam? Nafsi, nafsi, nafsi. Inni akhafullah. Iya makkokkoe liwe' tau ko Puang Allah Ta'ala. Nafsi, nafsi, nafsi. Makkokkoe pada alaleta imba yurusu makkokkoe. Iya. Kenapa, Bapak Ibu sekalian? Pura tassala Nabi Adam. Aga tassalanna Nabi Adam, Bapak Ibu sekalian? Atassalanna Nabi Adam karena la taqrabu hadhihi syajarah. Aja macciu madeppi kuhi. Jangan kau mendekati, apa namanya, pohon ini. De' naddeppeki, nanre laloi buana. Iya. Yattangi, nafsi, nafsi, matauka i makkukue. Nafsi, nafsi. Idhab ila Ibrahim. Lokko si Nabi Ibrahim, Bapak Ibu sekalian. Wettunna lokkui Nabi Ibrahima, "Ya Ibrahim, mintalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarekkuammengngi nanganro-nganroakki iye wettuewe, nanganro-nganroakki makkukkue, mudah-mudahan engkaki pada ipassalama. Anta Khalilullah, engkau adalah kekasihnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mintalah kepada Allah supaya kami diselamatkan semuanya." Aga nasa Nabi Ibrahima, "Nafsi, nafsi, nafsi, makkukkue ale-ale mi bawang. Inni akhafullah, iye wetti liwe' tau'ku ko Puang Allah Ta'ala." Kenapa Nabi Ibrahim, Bapak Ibu sekalian, takut? Pura tassala, pura makkabbu atassalang. Aga atassalang Nabi Ibrahim, Bapak Ibu sekalian? Pura mabbelle. Ekke siaga Nabi Ibrahim mabbelle, Bapak Ibu sekalian? Nabi Ibrahim, wekke tellumi Nabi Ibrahim mabbelle, Bapak Ibu sekalian, liwe' tauna okke Puang Allah Ta'ala. Idi ekke siagaki mabbelle lalenna sessoe? Jamaah? Ya. Berapa, Bapak Ibu sekalian? Tiga kali saja, Bapak Ibu sekalian. Ekke tellumi Nabi Ibrahim mabbelle, liwe' tauna ko Puang Allah Ta'ala. Na idi ekke siagaki mabbelle, de'ga tau-tauta. Acce-cce. Ade? Di sinilah, Bapak Ibu sekalian, ketika waktu itu Nabi Ibrahim mengatakan, "Izhab ila Musa, fa innahu yukallimullah," okko Nabi Musa, karena dia pernah berbicara langsung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lokko Nabi Musa, namo Nabi Musa makkeda, "Inni akhafullah," makkokko iya matauka Puang Allah Ta'ala, "Nafsi, nafsi, nafsi," ale-ale mi bawang makkokkoe. "Izhab ila Isa." Losi kokko Nabi Isa. Sampai ni Nabi Isa, Bapak Ibu sekalian, "Inni akhafullah," iya matau-tau. Iya. De'gaga, liwe' tau'ku makkokkoe. "Nafsi, nafsi," ale-ale mi bawang makkokkoe. Sehingga apa, Bapak Ibu sekalian? "Izhab ila Muhammad." Lono okko Nabi Muhammad. Ternyata, Bapak Ibu sekalian, setelah sampai Nabi Muhammad, Bapak Ibu sekalian, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sujud di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian dia berdoa kepada Allah agar dia menyelamatkan semua hamba, semua umatnya. Jadi, nappai napake perlindunganna Nabitta, Bapak Ibu sekalian, iya kemudian esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk passalama manengngi sininna umma'na. Sininna siji selleng malebbi kengke hadir. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, iya. De' to tacakkaruddu ga? De' cakkaruddu amma ki pudangi, Ustaz, cakkaruddu ki meniji bagi tello ewe. Iya. Iya. Baik, Bapak Ibu sekalian yang sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, anta ma'al ahbabta. Karena kita mau lihat, Bapak Ibu sekalian, engka siddi orane yasengngi Nuaiman. Iya. Nuaiman. Iye Nuaiman, Bapak Ibu sekalian, iye pana warani mewa siolo sibawa Nabitta, iye ko pura minung. Purapi minung, mabo'pi, nappa lo mangolo ko Nabitta. Iye. Sehingga apa yang terjadi, Bapak Ibu sekalian? Iye ko purani mo minung, mabo'ni, iye. Masija'ni lokko, aga sana, loni siruntu Nabitta, beranini siruntu Nabitta. Sehingga disampaikan makkeda, "Ya Nu'aiman, wa kullu muskarin fahuwa haramun." Iyatu sininna mappewajue harang itu. Aja mipugau itu aga sana Nu'aiman, harangi. Iya. "Wa kullu muskarin katsiran au qalilan fahuwa haramun." Ya, engka apa tu tau makkukua, Bapak Ibu sekalian, iko minungi cedde, nakkeda mo cedde mi, Ustaz. Iya, Pak, iya pabbura gere. Iya. Harangi, Pak. Iya ko kaedah. Iya. Namo mega, namo cedde, iya ko mappawajui, mappamabo, harangi. Iya. Wa kullu muskarin. Sehingga dengan demikian, Bapak Ibu, iyaro aga sana Nu'aiman, napoji to nasedding iya ko loi mangolo ko Nabitta, na iyamparang okko Nabitta. Napoji ladde. Nasaba liwe tau nakko de namabo. Artinya apa, Bapak Ibu sekalian? Ternyata ada pelajaran bisa kita ambil di sini bahwa iya ko jaya bua, namparang mopi tauwe berarti napoji mopi. Iya. Tapi upanna jaya bua, de nadiampangiki tauwe, nadiampang aga sana, de naurusuki tauwe, berarti de nagaga engka tak makko itu. Ini Nu'aiman, Bapak Ibu sekalian, Inilah Nuaiman, Bapak Ibu sekalian, sahabat Rasulullah yang selalu membuat Rasulullah tertawa. Iya. Sehingga waktu itu, Bapak Ibu sekalian, iyaro wettunna mate amurena Nabitta Abu Thalib, cinampe matena, Bapak Ibu sekalian, de nagenne, ya, siampulemmi matena amurena, mate si benena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga waktu itu namanya Amul Hasin. Rasulullah dalam keadaan bersedih. Engkai Nuaiman mita Nabitta, de nengka namacawa-cawa Nabitta. Iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, asenna Nuaiman, nalai sara loi mellengngi dua bembe Nabitta. Iya. Loi mellengngi dua bembe okko Zaid bin Sabit. Iya, wettunna lettu okko aga asenna Zaid bin Sabit, makkeda, "Zaid bin Sabit, meloka melli bembe dua." Ya, untuk apa? Saya mau hadiahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meloka hadiahkan okko Nabitta. Makkeda Zaid, "Niga nawajai?" Makkeda, "Nabitta pa matu wajai." Iya. Sehingga waktu itu, Bapak Ibu sekalian, tennia Nuaiman mantarai bembe'e. Tennia. Niga pale? Zaid, pabbalu bembe'e. Wettunna aga asenna lettu bembe'e, makkeda, "Ya Rasulullah, engka hadiah pole Nuaiman e." Iyaro Nuaiman engka mati makkacubu-kacubu seddepena tembok mita Nabitta. Ya. Iyaro wettue nakkeda, "Oh, terima kasih." Matterima kasih Nabitta nasaba yarengngi hadiah, sehingga tersenyum Rasulullah. Ya. Nappa makkeda wettu ero kede, "Terima kasih, Zaid. Terima kasih." Iyaro Zaid purana, aga asenna, Zaid purana makkeda Nabitta terima kasih, depa nasale-sale onranna. Makkeda, "Aganna pi?" Nakkeda, "Duina pi." Depa napurai waja. "Duina pi." Gangkanna macawe Nabitta, Bapak Ibu. Itulah Rasulullah. Jadi Nuaiman ini selalu membuat Rasulullah tersenyum, membuat selalu tertawa. Sehingga waktu nasaba Nabitta maladde napoji Nuaiman, wettunna mate Nuaiman, Bapak Ibu sekalian, meninggal Nuaiman ini, maka waktu itu yang mengkafani adalah, memandikan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengkafani adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahkan mengantar ke kuburan dan sampai di liang lahat, Bapak Ibu sekalian, Rasulullah sendiri turun untuk, apa namanya, sampai dikebumikan. Kalau tangan Rasulullah menyentuh, Bapak Ibu sekalian, daging, Bapak Ibu sekalian, seseorang itu, maka otomatis bahwa dia akan tidak diazab, dena nanre apinna neraka. Iya. Sehingga apa yang terjadi, Bapak Ibu sekalian, purana ilemme, purana iremme Nuaiman, makkedani monro mopi Nabitta. Iyaro monrona Nabitta, Bapak Ibu sekalian, makkedani sahabat, makkedani Nabitta, napodangngi sahabat, "Lisu manenni. Lisu manenni. Meka jolo monro mitai bagaimana keadaannya Nuaiman ini. Saya mau tinggal, meka mitai." Iya. Apa yang terjadi? Kenapa, Bapak Ibu sekalian? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberikan kemujizatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mampu mengetahui apa yang terjadi di alam kubur. Iya. Na iyaro wettue, Bapak Ibu sekalian, lisu maneng sahabat, monro mopi Nabitta. Iya. Setelah sudah, apa namanya, dikuburkan, datanglah malaikat Mungkar dan Nakir. Datang malaikat Mungkar dan Nakir, Bapak Ibu sekalian, makkutana. Setelah sampai, Bapak Ibu sekalian, dan malaikat Mungkar dan Nakir ini menyampaikan salam, "Assalamu alaika ya ahlul jannah." Nuaiman dikatakan, "Assalamu alaika ya ahlul jannah." Keselamatan atasmu bagai penduduk surga. Masya Allah. Mudah-mudahan kita, Bapak Ibu sekalian, ko tamaki laleng colori'na kiburu, tanappangkatai malaikat Mungkar dan Nakir, "Assalamu alaika ya ahlul jannah." Amin ya rabbal alamin. Depa napaja. Ceddepi. Ya. Ya. Setelah itu, Bapak Ibu sekalian, purana ipoda makkeda, "Assalamu alaika ya ahlul jannah," makkutana malaikat Mungkar Nakir, "Man rabbuka?" Niga puammu? Makkeda Nuaiman, "Allahu Rabbuna." Nappitanesi, "Man nabiyuka?" Niga nabimmu? Makkeda Nuaiman, "Tulangi gere." Iya. Makkeda, "Man nabiyyuka?" Tulangi gere, de sa diwengkalingai. Iya. Gangkana maraja saddanya malaikat Mungkar dan Nakir. "Man nabiyyuka?" Makkeda aga sana Nu'man, "Aja maraja ladde saddamu, ang ningkalingi punnana yase, engka yase, engka yase, engka yase punnana." Sehingga Rasulullah, Bapak Ibu sekalian, melihat itu tersenyum. Macawa, Bapak Ibu sekalian, sehingga karena Nuaiman, Bapak Ibu sekalian, mampu senantiasa memberikan, mampu untuk memberikan tertawa kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita mampu ini, Bapak Ibu sekalian, menjadi hamba-hamba, umat-umat yang senantiasa, apa namanya, memberikan kebahagiaan, memberikan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka menjadi tersenyum untuk kepada kita. Bagaimana supaya Rasulullah tersenyum, Bapak Ibu? Ya, metoki pada Nuaiman. Ya, tidak perlu, Bapak Ibu. Iro wettunna mammiraje Nabitta, wettunna mammiraje Nabitta, sibawa malaikat Jibrilu runtu'i siddi malaika, aga tangannya kurang lebih 1000 tangannya. Aga sana tangannya, bahkan jari-jarinya miliaran jari-jarinya. Makkutana Nabitta, "Man hadza ya Jibril?" Niga ya Jibril? Nakkeda, "Hadzal malaikah." Iye malaika'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala mampu menghitung semua titik-titik air yang jatuh di bumi. Siaga ega nawai tersempu, Bapak Ibu sekalian. Makkeda Nabi, aga sana Rasulullah, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Pekku carana ro nahitung?" Bosi teppa okko tasi'e, bosi teppa okko daratangnge, bosi, dia mampu menghitungnya. Dia mampu menghitung semua, Bapak Ibu sekalian, butiran air. Sehingga dia mengatakan, "Ya malaika, engka mopaga kira-kira wedding de mulle rekengngi, de mulle rekengngi, nasaba iyako iya, tetti bosi lagi mulle rekeng maneng, bagaimana yang lain? Engka mopaga de naleppe?" Nakkeda, "Engka mopa ciddi. De mulle rekeng naseng." Kega naseng de ulle rekengngi? Iyako massalawa'i umma'mu lokko riko. Iyako massalawa'i umma'mu lokko riko, gangkana turungngi pammase, sininna pammase turung okko okko umma'mu, iyanaro de ulle rekengngi. Iya. Maka dengan demikian, Bapak sekalian, perbanyaklah salawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di sini, Bapak Ibu sekalian, kita dituntut untuk senantiasa memperbanyak salawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan, Bapak Ibu sekalian, seperti inilah dengan bacanya kita duduk sementara di sini kurang lebih 1 jam, 2 jam, Bapak Ibu sekalian. Bukan karena apa, itu karena cintanya kita kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala meluaskan rezeki kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala melapangkan rezeki kita, Bapak Ibu sekalian, menyehatkan seluruh anggota tubuh kita, Bapak Ibu sekalian, sehingga menjadi kita menjadi umat Rasulullah selamatan fid dunya wal akhirah. Hadirin wal hadirat yang sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka perbanyaklah, Bapak Ibu sekalian, salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iye ko meloki salama, iye ko meloki salama, pamegaiwi salawat tokko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usahakan mampu kita bersalawat 1000 kali dalam sehari, Bapak Ibu sekalian. Nigi-nigi tau mega salawa'na ko Nabitta, Bapak Ibu sekalian, iyanatu tau ipassalama esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, barangkali ini yang sempat kami sampaikan pada maulid ini. Mohon maaf atas segala kekurangan, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.